Hello. Tulaitak leitung thuthang tuamtuamte i et tak ciangin ah, Israel le Hamas te khong zong peace zong nei zo kei uh in ah, lunglut huai thei mahmah ci ni. Tua ciangin ah zanhal deuh, Malaysia Zomi khuado ah man hong kah, a thang mahmah pen PDF flag le ZRA flag tawh i khawm a man group man kizaih pen uh bang a pawm mahmah ci ni. Tua in ah khangnote tha ngah sang mahmah maw. Supporter te pen, supporter chinchin pen kitottot kiselsel ding hi nawn lo, kilem hun lo ta. Zomite pen i kilem loh phamawh ci ni. Tua hi kei leh i supna tam lua. Tua banah minam a dingin supna banah, velna pam, minam dangten zong nop neh mahmah uh ahih cianga ei khangthakten pen, kilemna peace pen bai ah i hahkat ngaihsut loh phamawh maw, i ultungsak loh phamawh. Tua lo in ah, ei masuan ding pen hong bing mahmah ding ci ni. I market a toi banah hong toi semsem ding ci ni. Business a maiset panin en ning ci leng Zomite tawm mahmah in ah, business ei mi lakah sem ding leng zong pen i market a tawm, a toi mahmah na kawmkal ah kilem lo lailai in hi leng pen, i market pen toi semsem ding. Hih sangin ah kizawng zaw semsem lai ding ci ni, sum lo tawm zaw semsem ding. Tua hi in ah, kilem nading pen, i hanciam loh a phamawh, a thupi mahmah le i kisap bulpi pen hi masa ci in ah, kei bang maw, thudang tuamtuamte sangin ah, i sepkhop theih ding, kipawlna khat le nih kithutuak zo lo i hih leh zong, i kituak tuak lo zawhnate munah bai ah kitelsiam zawh theih nadingin ah kihosiamna, kisam maw, tua ding. Tua bangin ah, lang nih kikal ah hong lemtuah ding zong, peace negotiator a hi phial zongin ah ei mi sung mah hi leh i pastor te in ah hong huzap zo mahmah lai ci ni. Amau i aw thu mah, mipi a tamzaw in zong, thupi ngaihsut mang zo zaw ahih ciangin ah tua bangin ah kilemna nasem lakah zong amau, a langlek het lote, a laihawl a tai thei ding mite, midangte i ngaihsutna a sangsiam thei, a pomsiam thei, mipi kilem nading ahih nak leh zong, amau i muhna gelnate nawlkhin zo zah phial dongin ah a lungsim tangzai takte mah in ah hong lut in ah, lemtuah in hi leh pen, khuasuak ding ci ni, taksuak ding. Tua bek tham lo in ah minam sungah zong, mipite hamphatna ngah zaw tham ding. A hangin ah, kilemna daihna i deih taktak la pen makaite i khut sungah om lele, amau i gentehna in ah a policy dan in gen leng a policy uh themtak ngiam in hi ziau leh pen tampi tak hih sangin ah kilemna om zaw tham ding. Ahi hangin ah, kilemna minam bup sung kilem nading sangin ah amau i kipawlna gualzawh nading a langkhatte i tungah dem zawh nopna lungsim, support tam ngah zawkna lungsim tawh a kalsuan ni lo a leh bel kilemna om thei ken cin. Ahi zongin ah kilemna deih taktak i hi a leh ei kipawlna ultungsak lo zaw in ah mipite i kahna, tauna, thumnate ngai in amau tawh pangkhawm dingkhawm takpi in hi leng pen, kilem zawh loh nang thum zenzen lo, a kilem nop taktak nai lo hi zaw cihna hi. Tua hi a kilemna lamah, tua sangin ah kal tampi ah suanto in hi leng, minam sung zong cidam ding, khantona zong om ding, khangnote a ding zong mailam pen bright mahmah ding ci in ah, tulaitak, hot news tuamtuam te i et tak ciangin ah a lunglut huai zia i kalsuan toto ding pen, thupi mahmah ding hi.